Ydych chi eisiau gwirfoddoli? Ydych chi eisiau gwneud gwahaniaeth go iawn yn eich cymuned ac i fywydau'r bobl o'ch cwmpas? Mae Canolfan Wirfoddoli Caerdydd at C3SC yn cynnal cannoedd o wahanol gyfleoedd gwirfoddoli ar gyfer pob oedran a chefndir, gydag elusennau, grwpiau cymunedol a sefydliadau statudol ledled Caerdydd. Mae gwirfoddoli yn gyfle gwych i roi rhywbeth yn ôl, ac mae llawer o fanteision i chi hefyd. Mae'n ffordd wych o gwrdd â phobl, gwneud ffrindiau newydd a bod yn rhan o dîm. Mae'n gyfle i roi cynnig ar rhywbeth newydd, datblygu eich sgiliau presennol ac dysgu rhai newydd. Drwy wirfoddoli byddwch yn herio eich hun ac yn magu eich hyder. Ac os ydych chi'n ystyried newid gyrfa, mae'n ffordd dda o gael profiad yn eich maes diddordeb. Os ydych chi'n barod i wneud gwahaniaeth ag gwirfoddoli, yna rydym yma i'ch cyfeirio i'r man cywir. Mae'r holl gyfleoedd gwirfoddoli i'w gweld ar www.gwirfoddolicymru.net. Gallwch chwilio am swyddi gwirfoddoli sydd ar gael drwy roi eich cod post a rhoi'r pellter o'ch cartref yr ydych yn barod i'w deithio. Gallwch ddefnyddio'r opsiwn chwilio uwch i ddiffinio pa fath o wirfoddoli y mae gennych ddiddordeb ynddo. I gael rhagor o wybodaeth a chymorth, ewch i c3sc.org.uk/gwirfoddoli neu cysylltwch â ni ar 029 20 48 5722 neu 07973 725 335 ac yn gwirfoddoli@c3sc.org.uk a bydd un o'r tîm yn hapus i helpu. Gallwch hefyd ymuno â chyfrwng cymunedol C3SC, rwydwaith cymdeithasol rhythwyr am ddim i drigolion Caerdydd. Cofrestrwch nawr yn community.c3sc.org.uk i rannu eich barn, cyfrannu at eich cymuned a rhoi adborth i ni a sefydliadau eraill. Fel rhan o'r ymateb anhygol gan wirfoddolwyr yn ystod Covid-19, mae Canolfan Wirfoddoli Caerdydd yn darparu mwy o gymorth ymarferol a digidol i wella eich profiad gwirfoddoli drwy ddiweddariadau rheolaidd a chyfathrebu mewn gwahanol ieithoedd. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i c3sc.org.uk/gwirfoddoli.